الشيخ سيدنا ولا الشيخ مولانا مركز مولانا رجاء إسماعيل ولجميع شيخنا بمحل دار السلام رسولنا لشيخنا كجمعنا الغزالي وشيخنا كمال الدين ولا روحي شيخنا كجمعنا شيخنا جميع شيخنا معلمنا خصوصا لارجي إمام النووي البنداني صاحب الكتاب ولا جميع ولا روحي أبينا وأمهاتنا جميع شيخنا معاون يقصد رحمنا فقوم لهم وجاهدوا أنفسهم لهذه المجلس ولهذه المسألة مصباح المنير أن الله يبتغي الشم والرحمة والمغفرة يغلي درجة بالجنة هدى علينا وولدنا وأحبابنا وجميع تلاميذنا تلاميذنا وأهل جيراننا من بركاتهم وأنوارهم وشررهم وعلم خصوصياتهم ونفحاتهم وكرامتهم وشرنا في زمرتهم ويتوفانا على ملتهم ويدخلنا من حسبهم من غير سبقة العذاب ولا حساب رزقنا العلم لدنيا ومثاقبه وزقنا جرس الخاتمة رزقنا يا الله فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملك المقربين على هذه النية وعلى ما نبي شيخنا وعلى كنت صالح إلى حضر النبي صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأرض والسماوات وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صاحب المعجزات اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا طالبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وبالفتح يا فتاح عزيل ذكرهما وبالعلم الناور يا علم قلوبنا اللهم وسع مشهدنا باليقين يا قوي يا متين يا رب العالمين. دستور درسكم على سبيل النية به عنكم فحشر فنادى فقال وإذا تتلى عليهم آية الرحمن خروا سجدا وبكيا. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه وحشرنا في زمرته في الدارين آمين. وشارب الخمر المدمن عليها وقال صلى الله عليه وسلم قال من شرب خمرا أخرج نور الإيمان من جوفه أو كما قال صلى الله عليه wasallam. Alhamdulillah, selalu kita memanjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas seluruh nikmat yang senantiasa terus menerus Allah berikan kepada kita dengan rahmatnya, dengan kasih sayang Allah, dengan kemurahan Allah, dengan hilimnya Allah. Selalu diberikannya rahmat kepada kita, selalu diberikannya nikmat kepada kita, sekalipun kita nikmat Allah itu kita balas dengan kemaksiatan. Kemaksiatan yang nyata itu kadang-kadang kita balas kebaikan Allah itu seperti kita salat terlambat, seperti kita salat di luar waktu, seperti kita tidak mengerjakan salat dan sebagainya. Itu adalah salah satu bentuk kemaksiatan kita kepada Allah. Tetapi Allah dengan kasih sayangnya tetap memberikan nikmat tersebut, tidak mencabut nikmatnya. Kalau bang dengan kada sembahyang lalu nikmat mata dicabut Tuhan. Kalau bang dengan kada sembahyang nikmat pendengaran lalu dicabut Allah, kada. Karena Allah sangat sayang lawan kita.
karena Allah sangat pemurah dengan kita. Walaupun kita membalas kebaikan Allah dengan maksiat, Allah tetap memberi rahmat. Itu perlu kita syukuri nikmat yang senantiasa diberikan oleh Allah. Salawat dan salam terus juga tercurah kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena Rasulullah berjasa dengan kita. Rasulullah lah jadi kita beriman dengan Allah. Karena Nabi Muhammad kita kenal siapa Allah, kita kenal siapa Tuhan kita, kita kenal siapa Nabi kita. Dengan berkat Rasulullah lah kita kenal namana nang halal, nang mana nang haram, namana nang kada boleh, namana nang boleh. Berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, menunjukkan rasa syukur kita dan rasa terima kasih kita kepada Allah ialah kita menggunakan umur ini dengan beribadah dan dengan menuntut ilmu. Antara ilmu dan ibadah itu kadakawa dipisahkan, kadakawa dicerai-beraikan. Ilmu dan ibadah itu harus disatukan, karena beribadah tanpa ilmu ibadahnya sia-sia. Berilmu pulang kada beribadah sia-sia juga. Kesan apa ilmu kada dipakai, salah juga. Memakai ilmu kada beribadah kada berilmu, salah juga. Jadi ilmu dan ibadah itu adalah kedua-duanya harus seimbang. Oleh karena itu janganlah kita berhenti di dalam menuntut ilmu. Terus hadir menuntut ilmu. Jangan ada bosan menuntut ilmu. Jangan ada dulak menuntut ilmu. Kadang-kadang yang membuat kita hambar menuntut ilmu itu kita merasa cukup dengan ilmu. Kita merasa ilmu na ada jejak ada tak pakai, nah iya ngaraja merasa berilmu, ya tak. Itu yang membuat kita lalu kada menuntut ilmu. Itu di dalam hati ini penyakit ada, penyakit ujub, rasa berilmu, rasa hebat, rasa ini, rasa itu, lalu kuliah nuntut ilmu. Nah, karena nuntut ilmu itu selain itu adalah kita mensyukuri nikmat yang diberikan Allah, nikmat akal sehat, nikmat akal sehat, nikmat mata melihat, nikmat telinga mendengar, nikmat batis kawa berjalan. Ya kalau amun sudah salah satunya dicabut oleh Allah, kayak apa kita? Mata aja kada melihat, abut. Kadosa kada melihat, kabur aja mata. Kalau kada kau baca, kada hawas lagi ya. Paksa minta bantuan kacamata. Kan itu dikurangi oleh Ta'ala tuh. Tampulu mata melihat. Tampulu batis kawa berjalan, gunakan. Jadi semuanya mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Itulah kenapa kita harus selalu mensyukuri nikmat Allah tersebut. Nah, melanjutkan kajian kita kitab Nasaihul Ibad karangan Imam An-Nawawi Al-Bantani rahimahullah, halaman 76 di tengah. Yang ke-10 yang disukai oleh iblis, yang menjadi kekasihnya iblis, yang menjadi pacarnya iblis, adalah syaribul khamril mudminu alaiha, orang yang senantiasa minum minuman yang memabukkan. Ketujuh, memabukkan minuman, minum malaga, minum bir, ekstasi, sabu-sabu, palangarannya tuh macam-macam ngarannya, banyak macamnya, kada hitungan. Atau lain pada nang itu benda nang ada disalahgunakan, minum hexagrip sekali 10,
Orang mengiksa grip itu bersakit kepala, dikinumnya sekali 10 teler. Nah, itu termasuk meminum minuman yang diharamkan juga ngarannya, melebihi kadarnya. Atau limpok dikinumnya campur pakai Sprite, iya gitu juga, jangan dikira kada haram enggak. Bila sudah merusak akal sehat itu haram hukumnya. Nah, bila merusak akal sehat haram hukumnya. Mapang aja pusang pikiran. Supaya jangan pusang, ujar Allah Ta'ala, ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Supaya jangan pusang, berzikir dengan Allah. Berzikir itu maknanya tidak mesti dengan loh ilallah, tidak mesti. Salah satu zikir itu adalah sembahyang. Asa penyembahyang aja tenang aja menghadapi hidup nih. Asa penyembahyang ini nang kada tenang menghadapi hidup tuh ya kada penyembahyang. Kada penyembahyang. Jadi salah satu makna zikir itu jabah guru bari adalah salat. Alla bi dzikrillah tatmain. Dalilnya adalah as-salatu li dzikri. Nah, itu kan dalilnya as-salatu li dzikri. Sembahyang itu untuk mengingat aku. Jadi artinya salah satu zikir adalah sembahyang. Nah, dan salah satu menenangkan jiwa kita adalah dengan mengingat Allah, mengingatnya dengan cara sembahyang. Jadi ada masalah apa aja dalam hidup ini bawa sembahyang, bingung menggawi ini dan itu bawa sembahyang, minta petunjuk lawan Allah, minta petunjuk dengan Allah. Sembahyang bodoh, pokoknya apanya kah? Benih bina rusak pusang-pusang bawa sembahyang. Pokoknya sembahyang itu jangan ditinggal, jangan kada digawi. Kayak apa aja sibuknya pekerjaan, jangan hendak meninggalkan sembahyang. Jangan hendak meninggalkan sembahyang. Gawian apanya aja, sesibuk-sibuknya apapun gawian, jangan meninggalkan sembahyang. Amun hendak tenang hidup, amun hendak damai hidup. Nah, karena Allah berjanji ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Hanya dengan zikir kepada Allah tenang hati. Zikirnya itu adalah dengan sembahyang. Nah, bajaki sembahyang sunat. Mun wajib itu sudah kada digisah lagi. Nang wajib itu kada boleh kurang, kada boleh nang wajib itu tertinggal, kada boleh. Karena nang wajib itu modal hidup. Bila nang wajib kita tinggal takur, ibarat orang berdagang, sembahyang wajib itu modal. Nang sunat-sunatnya tuh hujungannya. Jadi bila hendak banyak hujungannya, sembahyang tuh banyak nang sunat. Qabliyah, ba'diyah, qabliyah zuhur, ba'diyah zuhur, qabliyah asar, qabliyah maghrib, ba'diyah maghrib, qabliyah isya, ba'diyah isya, qabliyah subuh. Nah, sunat duha, sunat isyraq, sunat taubat, sunat wudu, banyak sunat hajat, sunat istikharah, banyak sembahyang. Ini bulan Safar ada sunat arba mustamir, digawe sunat arba mustamir malam Rabu. Gawe minimal 2 rakaat. Ayatnya qul ya qul huwallah, mudah hafal, selesai. Banyak nang sunat-sunat. Itulah hujungan hidup kita. Bila hendak berhujung banyak, berarti sugih. Kayak kalah. Orang berdagang adalah bila hujungannya banyak berarti sugih. Jadi orang itu sugih berdagang karena hujungannya banyak. Itulah kita hidup ini, bila hendak banyak amal, hidup tenang, damai, banyaknya menggawi nang sunat-sunat.
mun wajib tuh kada digisah tuh nyata digawe. Amun nang wajib kada gawe itu kada hujungannya takor tamakan modal. Jadi sembahyang 5 waktu tuh jangan sekali-kali kada sembahyang. Bila kada sembahyang takakat modal. Bila takakat modal apa jangan bangkrut. Ya nah, hati pusang, hati kada tenang. Nah, memang hidup kita ini selalu ada masalah. Sebisa apapun orang itu, sebesar apapun pasti ada masalah. Nang pintar kah, nang kada pintar kah, nang alim kah, nang kada alim kah, nang sugih kah, nang kada sugih kah, nang rakyat biasa kah, pejabat kah, pasti ada masalah. Maka dengan penyembahyang Allah akan memberikan solusi jalan keluar dari setiap masalah kita itu. Jangan sampai gara-gara masalah solusinya minum nama mabukan tuh luput. Itu bahasa papatahnya tuh lepas dari mulut harimau jatuh ke mulut buaya. Sudah musibah dapat musibah, mabuk pulang itu 2 kali sakit, dunianya sakit, akhirat sakit. Apa macam-macam masalah, itulah ujian Allah di dunia, diuji berataan. Supaya kita lulus ujian, perbanyaklah salat sunat, salat wajib tuh nyata sudah, jangan tertinggal. Itu sanggup kita, perisai batin kita. Jakai bet orang bahuma tuh besangu parang, besangu tajak, besangu apa, itu modal hendak bahuma. Nah, kayak tujuan modal hidup kita ini sembahyang. Ada masalah kiri kanan itu pasti dengan penyembahyang Allah akan berikan kita menyelesaikan masalah yang kita hadapi. Nah, itu ujiannya, jadi sembahyang. Nah, jadi karena jangan sampailah kita tadi menyelesaikan masalah dengan mabuk. Sedikit-dikit ada masalah teler, sedikit-dikit ada masalah mabuk. Itu adalah kekasihnya iblis. Ya, iblis memang kayak itu. Dicari-carinya orang nang dikasihinya, dicari-carinya orang nang disayanginya. Siapa adalah salah satunya yang ke-10 yang dicintai iblis, orang nang ke-7 minum-minum memabukkan. Biar bandanya halal, bila minumnya mabuk itu jadi haram. Ya tadi mixagrip diminumnya sekali 10 tulai teler, atau banyu tapai campurnya lawan sprite, mabok haram juga jadinya. Minum malaga nyata-nyata haram, kada mabok kada aja tetap haram, karena malaga aja sudah haram dahulu walaupun kada mabok. Whisky sama juga, brandy iya juga, drum iya juga, lain drum masih macam-macam ngarannya. Sabu-sabu meisap kada mabok kada sedikit tetap haram, biar kada mabok karena bendanya sudah haram berdahulu. Nah, ada yang halal apabila inya mabok jadi haram, ada yang haram walaupun kada mabok tetap haram. Itu yang kita ingat rumusnya tuh. Nah, rumusnya gesan ubat jar ubat nelayan saduyau, kada sama memilih ubat nanginto. Ya kalah ubat panas jamu banyak, hintalo ayam banyak, anak memanasi awak banyak obat nelayan. Kada usah menjadi nang benda haram itu. Ini alasan ubat minum malaga, ubat setuyuk lain pada itu. Nah, supaya selamat kita jual. Nah, jadi mudahan Allah melindungi kita bertahan. Amin. Ruya annahu sallallahu alaihi wasallam qala, diriwayatkan dari Rasulullah bersabda, man syariba khamran kharaja nurul iman min jawbihi, siapa minum minuman yang memabukkan
keluarlah cahaya iman dari mulutnya. Nah, bila orang itu sudah meminum, ini imannya tuh dah terbang, iman terbang sudah. Maka bilanya mabuk itu kunci pembuka segala kejahatan. Mabuk itu pembuka segala kejahatan, teler itu pembuka segala kejahatan. Kenapa? Karena bila mabuk itu hilang akal sudah. Bilanya hilang akal, kada tahu diri lagi. Jangankan halal haram, dirinya pun jangan ada sadar. Buktinya sempoyongan. Begininya para sapaharatnya ini pandirinya tampar nih kayaknya. Daripada berjalan aja sempoyongan. Nah kan itu dah. Karena cahaya imannya tuh hilang. Cahaya iman tuh hilang. Hati-hati kita. Karena mabuk itu pembuka pintu segala kejahatan. Jadi jangan kakan-kakannya nang mengubut-ngubut tuh dah. Oh, jauh nang jalan 100, jalan 200 tuh. Itu pasti mabuk. Kada ada lagi rasa takutan. Akal sehatnya tuh hilang. Akal sehatnya tuh hilang. Orang akal sehat ada begenangan, oh menuku rabah nih mati nih, menuku mati nih apa bar nih, kalau kita rompak orang apa nih, kada maunya mengubut-ngubut tuh udah mau, itunya mabuk. Nah, namun orang yang kada mabuk kada mau nang laju bakaliwaran di tang orang banyak, bisa laju tapi jalan lampang sunyi, jalan hendak mudik misalnya laju 100 lebih, jalan normal. Ini kada betuyuk manusia dihiga menonton motor lalu ya tuh ngobot juenya itu Bang. Akal sehat sudah hilang. Nah, jadi itu diantaranya bahwa orang yang mabuk itu pembuka segala pintu kejahatan. Pembuka segala pintu kejahatan. Bila mabuk tuh sombongnya timbul, angkuhnya ada, rasa hebat. Rasa di surga, rasa tenang ya padangan, mabuknya ada. Nah, lihat pandirnya layau. Nah, menghalalkan segala cara. Karena itulah bahayanya orang minum minuman yang memabukkan. Nah, karena itu adalah kekasihnya syaitan, kekasihnya paling disukainya. Maka orang mabuk tupin kada mau sekali ada, bila tarasai sekali nyanyat hendak terus, itulah kejahatan. Sama halnya dengan orang berzina itu juga, bila sudah tercoba sekali nyanyat orang dua pacaran lalu gawi bedahulu nyanyatnya nukoi terus nikah belum hendak terusnya. Itulah sebuah kejahatan. Nah, jadi kejahatan seperti itu bahayanya atau. Nah, jadi sedini mungkin kita menghindari nang memabukkan itu. Sekecil apapun harus kita jauhi nang memabukkan itu, karena segala pintu kejahatan. Karena mudaratnya nang benda nama memabukkan itu semuaan berdosa. Ini misalnya obat nalah, ini obat atau botol kah barangnya nang benda nama memabukkan dari itu. Kita nang menjual berdosa. Kita nang menukari berdosa. Menukarakan. Kita nama minum berdosa. Nama ulah benda nama bukannya berdosa. Berkirim lawan kita yang kita bawakan, kita nama bawakan berdosa. Sabarataan yang terlibat dengan benda nama mabukan ini berdosa barataan. Itu mudaratnya benda-benda nama mabukan itu bahayanya. Berbuat di kapal kita di dalamnya ada bir. Tahu kita benda itu memabukkan, berdosa kita membawanya. Itu mudaratnya benda-benda nama bukan tuh. Semua yang terlibat di dalamnya berdosa. Kita tahu bahwa itu benda itu haram, benda itu ada, kita melihatkan berdosa juga kita. Itu mudaratnya benda-benda nama memabukkan itu. Jadi ketika kita ada benda melihat benda nama memabukkan itu,
sekuat tenaga kita berdoa, mau berikhtiar menjauhkan dari kampung kita, karena akan membawa mudarat kepada kita. Apalagi bejual maginya, apalagi memakan samaan. Polisi jadi cariinnya ya kalau dunia aja tuh dilarang orang, apalagi di akhirat. Nah seperti itu. Jadi itu bahayanya benda-benda nang memabukkan. Mudahan Allah melindungi kita dan kamu kita dari benda-benda nang diharamkan ini. Allah selamatkan generasi kita, Allah selamatkan anak-anak kita dan kita seberataan dari benda-benda nang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Summa qala fakam a'da'uka min ummati wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala beri petunjuk dan hidayah kepada kita. Allah kabulkan segala hajat kita, Allah luaskan rezeki kita dengan lagi halal lagi barakat. Allah tolongi dalam taat amal ibadah, Allah selamatkan dari fitnah dunia dan fitnah akhirat. Allah golongkan kita bersama-sama orang saleh dunia dan di akhirat bisirin nabi walid nabi bisir suratil fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in amin. Maulana ya Maulana ya sami' du'ana bi rahmatika ya Rabbi la taqta' rajana. Maulana ya Maulana du'ana bi rahmatika ya Rabbi la taqta' رجانا. مولانا يا مولانا يا سامع دعانا بحرمة محمد بلغنا منانا. مولانا مولانا يا سامع دعانا برحمتك ربي لا تقطع رجانا. إن أخطأنا أو خطب دهانا لا يكشف ضرنا غيرك يا مولانا. مولانا مولانا يا سامع دعانا برحمتك ربي لا تقطع رجانا. إن أمر أعيانا أو دهر هنانا لا نرجو منجاة إلا من مولانا. مولانا يا سامع دعانا برحمتك ربي لا تقطع رجانا. في رجواك مولانا أشهرنا الأجبانا فامنن يا مولانا بفضلك لا تنسنا. مولانا مولانا يا سامع دعانا برحمتك لا تقطع رجانا. إلهي واحمي حمانا ودمر من عدانا. جد فضلا وإحسانا لأقصانا ودنانا. أنا يا مولانا يا سامع دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا. ربي اسمع شكوانا وأجب ربي دعانا. جمل وأجل مرعانا لا تخيب مسعانا. مولانا مولانا يا سامع دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا. مولانا يا مولانا يا سامع دعانا بحرمة محمد تقبل دعانا. مولانا مولانا يا سامع دعانا برحمتك يا ربي ترجانا. اللهم انفعنا بما علمنا وعلمنا ما يجزي ولا نبر
حاجتنا إليه المغفر لنا ما أخطأنا ما تعملنا ما سررنا ما علنا ما تعلم به منا أنت المقدم أنت المؤخر لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Ampun maaf minta tahanan. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Sembahyang